Tere tulemast kuulama Pärnu Linnaorkestri kammermuusikakontserti. Tänasest alates järgnevate nädalate jooksul on teil igal kolmapäeval kell üks võimalik osa saada meie kontsertidest, leides Facebookist üles Pärnu Linnaorkestri lehe ning sealt on võimalik jälgida meie livestream kontserte, mis toimuvad siin Pärnu Raekojas. Tänane esimene kontsert on eriline, sest täna on Eino Tambergi 90. sünniaastapäev. Eino Tamberg oli Eesti muusikaloos väga suur ja oluline isik. Ning nüüd, kui vaadelda tema loomingut tagantjärele, võime märgata liikumist mastaapsemast järjest kammerlikuma ja intiimsema poole. Sama oluliseks kui muusikaline idee oli heliloo jaoks ka kontakt ja koostöö interpreetidega ning iga loo kirjutamisel oli väga tähtis roll ka konkreetselt sellel interpreedil, kes seda lugu esitama hakkas. Väga meelsasti kirjutas Tamberg trompetile, klarnetile ja ka fagotile ning täna te saategi ühte neist, nimelt siis fagotti, ka lähemalt kuulma. Esimene lugu, mis täna kõlas, oli Eino Tambergi Kapriis aastast 1977 ning seda esitas noorkarismaatiline Jakob Peäske, kes on ka Pärnu Linnaorkestri fagottimängija. Järgmisena kuulete aga pala pealkirjaga Kutse tantsule ning selle jäi helilooja viimaseks teoseks. Teos on pühendatud Martin Kuuskmanile, täna esitab seda Jakob Peäske. Thank you.
Thank you.
Kõlas Eino Tambergi kutse tantsule, esitas Jakob Pääske fagotil. Eino Tamberg saabus Eesti muusikamaastikule suure kärgatusega ning juba nooruses kirjutatud Concerto Grosso osutus väga populaarseks nii üle terve laia kodumaa kui ka üle piiri. Sealt alates oli tema looming järjepideva tähelepanu all ning järge mööda valmisid temalt tähtteosed pea igas žanris, nii lavamuusikas, ooperis, balletis kui sümfoonilises muusikas, instrumentaalkontsertides ja ka kammermuusikas. Kuid sama oluline kui Eino Tambergi helilooming oli tema tegevus õppejõuna. Aastakümnete jooksul õpetas ta Tallinna konservatooriumis ja hilisemas Eesti muusikakadeemias ning nende aastate jooksul lõpetas tema juhendamisel üle 30 noore helilooja ning kui nüüd veel juurde võtta omakorda nende õpilaste õpilased, siis mitmekordistub see arv veelgi. Ning ühte neist Tambergi õpilase õpilast saamegi nüüd kohe kuulma. Tõnu Kõrvits on palju armastatud helilooja nii interpreetide kui kuulajate seas. Sarnaselt Tambergile on ka Kõrvitsa muusikas oluline eelkõige inimhing ning inimese seesmised tundemaastikud. Palju on ta inspiratsiooniks ning algmaterjaliks kasutanud põhjamaist ja pärimuslikku temaatikat. Koorimuusika austajad kindlasti teavad tema Kreegi vihikut, kus ta on alusmaterjaliks kasutanud vaimulike rahvaviise. Kuid samuti on ta vaimulike rahvaviise kasutanud ka kammermuusikas ning järgmisena saamegi kuulma Tõnu Kõrvitsa vaimulikud rahvaviisid keelpillikvartettile, mida esitavad Pärnu linnaorkestri keelpillikvartett koosseisus Anu Mänd, Kristiina Pirk, Küllike Küünarpuu ning Heli Sommer. Thank you.
Kuulsite Tõnu Kõrvitsa poolt seatud vaimulike rahvaviise keelpilli kvartetile, mida esitasid Anu Mänd, Kristina Pirk, Küllike Küünarpuu ning Heli Sommer. Me oleme nüüdseks kuulnud Eino Tambergi muusikat ning Tõnu Kõrvitsa muusikat. Nende vahel ühendavaks lüliks on Raimo Kangro, Eino Tambergi esimene õpilane ning Tõnu Kõrvitsa õpetaja. Kui neid kolme heliloojat ja nende helikeelt nüüd kõrvutada, siis Raimo Kangro helikeel on neist kolmest vast kõige aktiivsema rütmikaga, millesse on vahele segatud ohtralt stilistilisi vihjeid ning üksjaguga huumorit. Raimo Kangro loomingu suurema osa moodustavad tema lavateosed, samuti instrumentaalkontserdid orkestriga. Ning selle kõige vahele mahub õige pisut paar pisikest soolo pala. Ning kui me täna alustasime soolo häälega fagotti esituses ning seejärel kuulsime vaimulike rahvaviise keelpilli kvarteti esituses, siis olekski võib-olla sobilik tänast kontserti lõpetada Eesti rahvaviisidega. Raimo Kangro on kirjutanud kolm Eesti rahvaviisi soolo flöödile. Täna te kuulete nendest kahte ning need esitab Pärnu linnaorkestri flöödimängija, mitmekülgne flöötist Leonora Palu. Thank you.
Taimo Kangro kolmest Eesti rahvaviisist sooloflöödile esitas Leonora Palu. Selline oli tänane Pärnu linnaorkestri esimene kammermuusika kolmapäev. Tuleval nädalal on laval juba järgmised koosseisud ning kuulete muusikat, mis on juba rohkem Pärnu linnaga seotud. Samuti teeme algust sel aastal samuti juubelit pidava Olav Ehala 70. juubelit tähistava minikontserdiga ning kuuleb armastatud ja tuntud Olav Ehala muusikat. Aitäh kuulamast ning olge terved!